Nyob zoo os, hnub no es kuv los noj txiv qaub na. Es nyob zoo tag nrho nej sawv daws. Leej twg nyiam noj qaub no ces tuaj nrog wb noj qaub na, leej twg nyob ze no na. Nqhis li ces wb noj txiv qaub kab ntxwv na. Nqhis qaub kawg li hnub no na. Pos huab los nqhis qaub kawg li ces hlais qaub peb noj na. Leej twg nyob ze no ces tuaj nrog kuv noj txiv qaub thiab. Ib co me viv ncaus. Qaub no mas muaj kua tshaj li tiag. Leej twg nqhis qaub no ces tuaj nrog kuv noj txiv qaub os. Ntawm no yog kuv tus mos liab na. Kuv twb muaj ib tus mos liab luaj no lawm os. Kuv tus mos liab ces nws tsis paub dab tsi ces nws ntsia kuv noj xwb na. Es yog hais tias nej leej twg saib pom no ces thov pab đăng ký thiab os. Yog nej leej twg nyiam kuv na, xav pom saib kuv ces pab đăng ký rau kuv na. Na, kuv chais tau na. Yog no ces kuv muab kua txob thiab ntsev rau ces noj xwb. Ntxim qab kawg li os, leej twg nyob ze no ces tuaj nrog kuv noj na. Hnub no pos pos huab li los yus lub niag neej noj qaub no ces nqhis qaub tas li xwb na. Tuaj nrog wb noj qaub, peb noj qaub. No yog ntsev, yog me ceev na. Nej cov lus Nplog ces nej tias peeb nuas. Los nrog peb wb noj qaub na. Ntxim qab kawg li os. Tab sis mas quj kom kua txob liab liab rau. Tsis muaj kua txob ces xuas diav xwb. Tej zaum qhov noj qaub mas peb mas swb nej Hmoob Nplog tiam sis mas tej zaum kua txob nej kuj swb me me thiab os. No na, txiv qaub qab qab li os. Qab tshaj li tiag. Nej leej twg nyob no ces tuaj nrog kuv noj txiv qaub thiab. Qab tshaj plaws li os lawm. Yog leej twg nyiam kuv no ces thov pab đăng ký rau kuv na, pab nias like nias share rau kuv na. Pab đăng ký rau kuv thiab kuv thiaj muaj siab ua rau nej saib thiab. Qab tshaj li tiag. Qab tshaj li tiag. Nqhis nqhis tshaj plaws li, hnub no mas pos huab niab xwb na. Qab tshaj li tiag. Qab tshaj li, kuv noj tas tshuav mov noj xwb. Yog tias nej leej twg pom no ces thov pab đăng ký rau kuv thiab na. Ntawm no yog kuv niam, kuv tus mos liab, nws tsis tau zoo tseem muab tshuaj rau nws haus. Nyob zoo na, peb mam sib ntsib dua lwm zaug. Yog nej nyiam kuv no ces caum kuv thiab nej thiaj li pom kuv tso tsawg zaj video los nej thiaj li